Y de Tamaulipas vengo, y de Tamaulipas es Miguel Ángel Camero, específicamente de Ciudad Madero, porque sería un error decir que de Tampico o de Altamira, Es propiamente una de Ciudad cuestión, Madero. sí, pero también vale Tampico. Pero bueno, Yo finalmente del sur de considero, Tamaulipas, y es una zona ya metropolitana, y aparte los divide una calle, ¿no? Entonces, sí, propiamente eres, para mí es el sur, ¿no? El sur de Tamaulipas. es el, Yo nací en Madero, pero la verdad es de que casi todo lo que yo he hecho, hablando, fotográficamente hablando, mis exhibiciones, mis amigos, las comunidades de creativos y artistas que yo conozco, la mayoría están en Tampico. Entonces, si alguien me conoce, son de Tampico, más que de Madero. Porque Madero hay que ser petrolero, ¿sí? Yo ¿sabes no, qué? mi hermano sí. Entonces, mi hermano que es petrolero, sí tiene amigos en todo Madero, pero yo no, mis amigos todos viven en Tampico. Porque yo soy, somos, creo que soy el único de mi familia que no fui petrolero. Que no fuiste petrolero, pero que sin embargo, tu identidad, la cultura de alguna manera que se mamó también en tu casa tiene que ver, por supuesto, Totalmente. con la cultura petrolera. Y déjenme Ajá. decirles que, bueno, Miguel Ángel Camero decidió no ser petrolero y es fotógrafo. Ustedes pueden ver, por ejemplo, allá atrás, algunas de sus imágenes que tienen que ver con la refinería, Sí, al final de sí, cuentas. sí. Fue como ahora que lo veo a la distancia, estamos hablando de 1993, hace 24 años, fue mi regreso a la zona conurbada, al sur de Tamaulipas, casi como una especie de proyecto de investigación de identidad y también como de reivindicarme con la comunidad en la cual yo regresaba a vivir. Porque desde muy temprano momento mi padre nos llevó a toda la familia en 1969 o 68 a vivir en la Ciudad de México. Y solo regresábamos en Semana Santa, verano y Navidad. Miguel Ángel Camero, Hasta, algo hasta el 93. Bueno, ah, más o menos. que fue propiamente cuando yo te conocía, Sí, más o sí, menos sí, en esa sí. época. Algo Ajá. que me llama mucho la atención y que aparte me gusta justo de esta parte del sur de Tamaulipas, de esta esquinita, es cómo son tres ciudades, es una zona metropolitana, son tres ciudades que propiamente los dividen un camino, una calle, una Uh-huh. carretera, pero que también hay una cultura que los une y que los identifica como parte del sur de Tamaulipas, pero que también cada una tiene muy marcado también su identidad. Como bien lo mencionas, Madero es su identidad petrolera, Tampico, por supuesto, el comercio. Sí, ¿Sí? exacto. Y bueno, Altamira, Madero, por Madero supuesto, tiene una también. historia un poco, perdón. Y Altamira, bueno, pues tiene obviamente la parte industrial ahora, ¿no? Ajá. Pero cómo están muy marcados. Por ejemplo, si yo te dijera Madero, ¿a qué huele Madero? ¿Ya qué huele Tampico? A lo Bueno, mejor cruzando la Madero, calle, o sea, Madero huele a petróleo, huele a la Madero, refinería exactamente. Sí, y huele a y mar. no es literal, o sea, es real. La refinería está pegada a la barra. Para las personas que no conocen el sur de Tamaulipas, Madero, Tampico, Altamira es una esquina del estado de Tamaulipas. Por un lado está el río Pánuco que separa Tamaulipas de Veracruz y rumbo al noreste está el Golfo de México. Y en esa esquinita que se hace está la refinería que habrán puesto ahí las compañías extranjeras en el siglo, a finales del siglo XIX. O sea, Pemex no existía, ¿no? Así es. O sea, no fue decisión de nosotros, fue decisión de
las compañías extranjeras. La Y refinería El todavía Águila. ahí está la refinería, ¿eh? El Águila. Exacto. Y todavía ahí está. Entonces, algo característico de la ciudad, y sobre todo de Madero, es que cuando uno mira en la noche, desde cualquier lugar de la ciudad hacia el noreste, se ve la iluminación de la refinería en el cielo, como una gran fogata. Es maravilloso. Al principio yo pensé que había un incendio, pero no aparecía nada en los periódicos. Cuando recién yo regresé en el 92, ya no me acuerdo, ¿no? Y decía, bueno, ¿y se está incendiando? No, es la refinería, ¿no? Que ha Oye, estado así desde más de un siglo, así es. ¿sí? Entonces, ¿qué pasa? De la refinería, de lo que trata es ¿te acuerdas cómo se hace la nata en las casas con la leche? Sí, ¿No? claro. Se hierve, Se hierve la ¿no? leche. Entonces, lo que hacen las refinerías es calentar e enfriar el petróleo y se desprenden los aceites, las natas. Entonces necesitan de fuego y necesitan de agua. Y entonces en el proceso de enfriar y calentar, sueltan vapores. Esto hace que uno sepa que está en casa. ¿Sí? No, qué maravilloso. Porque ese olor yo lo identificaba cuando éramos chamacos e íbamos de visita a ver a la familia, ¿no? Pero todavía hoy, a veces cuando el viento del norte viene, que bueno es el viento que viene por el mar, ¿no? Nos trae toda esta pestilencia. Pero las personas de allá, de alguna forma, lo han asumido como parte pues, iba a decir del paisaje, pero no sé si hay paisaje oloroso, ¿verdad? Pero sí es parte del paisaje. Y es y en este caso también es el patrimonio industrial y patrimonio del olfato, así como lo mencionas, ¿no? Y Sí, patrimonio sí, visual. Y por otro lado, algo que dijiste hace rato, miro la ciudad. O sea, tú eres un fotógrafo que al final de cuentas, como fotógrafo, tú ves las cosas con otra mirada. O sea, ves el paisaje con otra mirada, ves las circunstancias con otra mirada, ves al sur de Tamaulipas y a Tamaulipas con otra mirada, como la justo, pudiera ver yo, por ejemplo. justo. Cuando yo decido regresar a mi tierra, la tierra de nosotros, de la familia, a ver, casa, donde fui educado, donde aprendí todo lo que sabía hasta ese momento, es la Ciudad de México. Y le tengo mucho cariño, mucho cariño a la Ciudad de México. Pero mi casa está allá, ¿no? Que es la casa de mis abuelos, de mis primos. Y además es la casa que aunque se estuviera cayendo, aunque oliera a lo que huele, aun cuando hubiera chapopote en la playa, pues es mi casa. Tamaulipas. Aunque de Tamaulipas se sepa que el gobernador hizo esto, que el gobernador está en los periódicos más importantes de la ciudad, sí, que el gobernador, no sino todo, de 3 o 4 gobernadores para atrás, Claro. han hecho A, B, lo que sea. Ese es mi estado, es mi casa, ¿no? Ni modo, o sea, yo no vivo en un país perfecto, mucho menos en un estado perfecto. Lo que tal vez se me pareciera un poco injusto es que de Tamaulipas solo se escuchara eso. Y yo encuentro un eco perfecto en tu intención, porque te doy toda la razón. O sea, Tamaulipas no solamente es narco, corrupción, Violencia, corrupción. violencia, corrupción. Sí, es otra cosa más. Por ejemplo, Tamaulipas es... Son estas miradas. O sea, Uh-huh, justo son estas miradas. Tamaulipas tiene que exacto, ver también con gente que trabaja, por ejemplo, los trabajadores de la refinería o los uh-huh, pescadores nuestros. en la puntilla, ¿cómo se llama el Sí, lugar este en Tampico donde
¿Está en Tampico o está en Madero, en la playa? No, en Tampico, el En mercado de la Tampico. puntilla, Claro, o sea, el mercado de la mercado de puntilla, marisco. Uh-huh. por supuesto. Y están los que van y también están en las lagunas de Altamira. O sea, hay gente trabajadora y gente, y hay que ver Tamaulipas con otra mirada también, por supuesto. No Mira, solo la mirada que nos magnifican los medios de comunicación masivos, ¿no? Uh-huh, uh-huh. Yo Sino tuve la suerte. la mirada cotidiana de la gente buena, de la gente trabajadora, de la gente que a través de su quehacer está aportándole algo a Tamaulipas. Y hay una serie de características también que como que lo distinguen. Por ejemplo, particularmente a los tampiqueños les da mucho orgullo decir que en Tampico inició la aviación, cosa que es cierto. Porque cuando inició la aviación, Ciudad Madero no existía. Era solo una colonia de Tampico. Uh-huh. Pues bueno, entonces vamos a entenderlo desde ahí, ¿no? Hablando de su historia, ahí empezó la aviación, empezó el mundo del petróleo, bueno, más bien de la refinación, porque el mundo del petróleo fue más bien en San Luis Potosí. El primer pozo petrolero fue el del Cerro de la Pez en Ébano, San Luis Potosí. Pero la refinería, las primeras, no sé si en todo el país, creo que en todo el país, estuvieron en lo que era Tampico, que ahora es Madero. Pero bueno, ok. Entonces, yo sí sentí que estaba obligado a responder a esta cuestión y eso fue mi primer proyecto que considero importante, que fue un proyecto beca estatal del ITCA, de aquel entonces, que no se llamaba ITCA, se llamaba... No, era el SECUT, el Consejo Estatal para la Cultura y las Artes de Tamaulipas, cuando del cual estaba tú Guillermo formabas Lavín. parte. Ajá. Bueno, sí, yo coordinaba el FONECAT, el Fondo Estatal para la Cultura y las Artes. Y Guillermo Lavín estaba como titular de Cultura del Consejo Estatal, claro. Ajá. Ajá. Entonces, bueno, pues eso, ¿no? Y pasa el tiempo y por mi labor, por mis habilidades como fotógrafo, me dan la oportunidad de trabajar para el gobierno estatal. Primero en un proyecto que se llamó El Rostro de Tamaulipas, que fue el libro que editó el gobierno de Thomas Yarrington, ¿no? Que también es bastante popular en medios nacionales. Y después para trabajar en una Secretaría de Estado, también como fotógrafo, la de Desarrollo Económico. Y a ver, yo hacía fotos para ellos. ¿Y el rostro de Tamaulipas era el rostro humano o el rostro también de la diversidad, del patrimonial? ¿Cuál según Camero, es el rostro de Tamaulipas a través de las imágenes? Fíjate que cuando me buscan para hacer las fotos de este libro, solo me ofrecen el título. Entonces, repetidas veces estuve yo instando a mi persona de contacto con la Secretaría Particular de Gobierno, que cuáles eran los criterios sobre los cuales yo debía desarrollar el tema, ¿no? Era un libro por encargo. Y no sabían en realidad qué es lo que ellos querían que yo fotografiara. Hasta que los tiempos se van acercando y el tiempo se va acabando, me dicen, mira, haz lo que quieran, pero ponte a trabajar ya. Le digo, bueno, es que, ok, bueno, voy a necesitar A, B, C, D. Necesito que contacten a las cabeceras municipales con el Departamento de Promoción y Turismo y no sé qué, ¿no? Porque necesito facilidades para acceder, por ejemplo, a las instalaciones industriales de Altamira, a refinería otra vez, y cuando estemos allá en el norte, pues poder fotografiar libremente los puentes internacionales de Nuevo Laredo, etcétera, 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 o el sistema maquilador de Ciudad Victoria. ¿Qué pasa? Que me convierto en una especie de embajador de la foto de todo el estado. Tuve la oportunidad de peinarme el estado completo de Tamaulipas en 2 ocasiones. No a lo largo de 3 o 4 años. Completito, así, completito, ¿no? Desde el Chorrito hasta, por supuesto, refinería, hasta Nuevo Laredo, tu tierra, hasta la desembocadura del río Bravo, en Matamoros, ¿no? Playa Bagdad y todo eso. Y todo lo que está en medio.
Entonces, y tú con la cámara y con desde el lente de la cámara, para ti, ¿qué fue lo más impresionante haber retratado? Justo de todo de todo este paisaje, de todo este ir y venir por Tamaulipas. las diversas identidades. ¿Sabes? Yo descubrí en Tamaulipas algo que no veía en Nuevo León, por ejemplo, o en Veracruz, que eran dos estados referentes en mi educación, en mi cultura, ¿no? Que yo conocía, pues, ¿no? También conozco otros estados, por supuesto, Zacatecas, Guanajuato, Michoacán, Jalisco, y de esa pobre experiencia, decía, parece que Tamaulipas es una especie de rompecabezas. Rompecabezas suena a algo que no, como que no encaja, sino más bien un poliedro de identidades, de geografías y de paisajes, y de culturas y de historia. Es decir, no se puede entender solo Tamaulipas con la cuerda tamaulipeca, porque Claro. excluyes al norte y excluyes al sur. No se puede entender a Tamaulipas por la jaiba tan pequeña, porque excluyes el cabrito reinocense. ¿Sí me explico? ¿Qué Sí, claro, significa? por Entonces, supuesto. yo descubrí que Nuevo Laredo era algo independiente a Reynosa y a Matamoros. Y la frontera Aún y era ser muy frontera, distinto, claro. exactamente, y los tres son frontera con Estados Unidos, con Texas. Y la frontera es muy distinto a la zona del centro, ¿sí? Y la zona del centro y el norte totalmente distinto al sur. Entonces, es una diversidad de paisaje, de cultura, de historia, y toda bajo un esquema político que es la identidad tamaulipeca, ¿no? Y se me hace como que un tema inacabable, inacabable. O sea, todavía ahora se podría seguir investigando, viajando, fotografiando, y habría una riqueza extraordinaria, todavía. Que no sucede tanto en otros lugares, por ejemplo, Yucatán. Es Mérida el gran satélite, el gran foco, y satelitalmente todos los pueblitos alrededor. Monterrey, ¿sí? Es la identidad de Nuevo León y todos los pueblitos alrededor. ¿Sí? Es un foco, son focos, son fenómenos centrales. Tamaulipas no. Tamaulipas tiene esta separación Tiene varias de regiones y ciudades también muy importantes y muy con su propio importantes. desarrollo económico, Exacto. industrial, cultural, o sea, su vida Exacto. propia, ¿no? Sí, sentimos la necesidad de hablar bien por Tamaulipas. Mira, de entrada, turísticamente hablando, hay que decir, si ustedes llegan a Tamaulipas, no vuelven a pagar una caseta por andar en sus carreteras. Todas las autopistas de Tamaulipas son gratuitas. Es un estado rico. Pesca, petróleo, ganadería, agricultura. O sea, arte, bueno, ese es el tema. Arte es otra cosa. ¿Sí? Arte, Tamaulipas vive artísticamente desde mi punto de vista, gracias a los embajadores que han salido del estado y han hecho un nombre y una reputación fuera, sobre todo en la Ciudad de México. Pero tal vez Sí, sí, no, sin embargo, ha habido movimientos importantes. Yo creo que en cada uno de estos municipios ha habido movimientos artísticos importantes. A veces quizá en algunos no tan consolidados o no tan conocidos. Y justo como lo que mencionas, a lo mejor uno puede entender un movimiento artístico en Jalisco, pues propiamente es Guadalajara y la zona metropolitana, o en Nuevo León es Monterrey Monterrey, y su zona en metropolitana, pero aquí Yucatán es estamos Mérida. hablando de que ha habido movimientos artísticos y creo que también ahí, inclusive, también definidos. O sea, cómo, desde un punto de vista muy personal, pero como, por ejemplo, las artes escénicas se han desarrollado mucho, por ejemplo, en el sur de Tamaulipas, ¿no? La Justo música y la las artes música, escénicas sin del duda, sur. ¿no? La música y las artes escénicas. Creo que artes escénicas, literatura también en el caso de la frontera norte, digo, Tamaulipeca norte,
el caso del cine, que es interesante cómo ha surgido también un movimiento interesante en el centro, que es la capital propiamente, Victoria, y cómo en Matamoros, yo creo que es donde ha surgido un movimiento muy interesante de artistas visuales. Totalmente ¿sí? de acuerdo. Especialmente, o sea no que no existan en los demás, pero que como que también en cada uno de estos municipios se ve cómo se van enfocando estas vocaciones, ¿no? Creo que eso también es interesante. Es un súper tema el que tocas, porque primero estoy totalmente de acuerdo contigo, y segundo, en los tiempos han llegado para lo siguiente. Yo recuerdo bien en la primera década de este siglo, que le toca al sexenio de Tomás Yarrington y de Ernest, ¿cómo se llamó el que siguió? Eugenio. Eugenio, ¿no? Hernández. Eugenio Hernández, que el director de Cultura tiene la idea de construir una universidad de artes en Ciudad Victoria. ¿Sí? Entonces, para la comunidad del sur, recuerdo que la comunidad artística del sur, veíamos como una especie de problemática muy peculiar que está basada en esta idea. Ok, se va a enseñar arte en un solo lugar, en un solo espacio, en el centro del estado, porque ahí podemos llegar todos. Nos cuesta 2 horas y media llegar desde cualquier otro lado, del norte al centro, del sur al centro, del oeste y este al centro, nos toca 2 horas y media promedio llegar. Del norte no, ¿eh? O sea, de Nuevo Laredo. No, bueno, es que Nuevo Laredo. Bueno, estamos razón, hablando que son muchas horas. Matamoros y Reynosa. Matamoros y Reynosa todavía, pero Nuevo Laredo son como 5 horas, ¿no? Sí, no es que más, sí. Y no es que más. Es más, hay que pasar un estado, el estado de Nuevo León. Entonces, la preocupación personal decía, era, bueno, ¿y quiénes van a educar? ¿Quiénes van a ser los maestros de esta universidad de artes? ¿Cómo se relacionan entonces cuestiones que tienen que ver con lo que yo aprendí del arte en Tamaulipas? ¿Sabes cómo aprendí yo arte en Tamaulipas? Por Gloria Gómez y Arturo Castillo. No platicando con ellos, bueno, que sí, pero leyendo poesía, leyendo obras de teatro, leyendo cuento, leyendo. Entonces yo dije, esto es el sur de Tamaulipas. Entonces, ¿cómo en esa universidad pueden hablarle a un sur tamaulipeco acerca de su propia identidad? ¿No? Entonces, hay un problema. Tendrá que haber esta descentralización, finalmente, ¿no? Exactamente. Entonces, hoy es posible, hoy sí es posible que los mejores maestros de todo Tamaulipas puedan dar clase a todos los que quieran ser artistas en todo Tamaulipas. Pues sí, porque hay gente que ya se ha venido formando, claro, por supuesto. O sea, tener a Mauricio dando clase, tener a Sandra dando clase. Mauricio está en Brownsville, Matamoros. Sandra está en el sur de Tamaulipas. La maestra Libertad impartiendo desde Victoria. ¿Sí me explico? Claro. Entonces, no hay necesidad de... ¿no? Bueno, es una cuestión... y ahora justo a través de las plataformas virtuales, que obviamente podemos entonces sí hacer todo un proyecto, porque no que llegue a todos los rincones de Tamaulipas. Y hablando también de esto, seguramente en tu trayectoria y en tu ir y venir por todos los rincones y las carreteras y los municipios y las comunidades de Tamaulipas, has conocido también otros fotógrafos, sí. Otros que cada quien seguramente tendrá también su propio estilo de retratar, su propia mirada de ver a Tamaulipas a través de una cámara análoga o ahora también digital. ¿Qué nos puedes platicar de ellos? ¿A quién recomendarías aparte tú también? Uy, a cantidad. Yo he tenido un gusto, eso es la verdad, ese ha sido un gustazazo y una gran oportunidad haber salido de Tampico para dar talleres, para educar, para dar clases. Y he conocido extraordinarias personas casi en todo el estado. Entonces,
curiosamente, hay que entender esto. O sea, para nosotros el tema no es tanto Tamaulipas, es nuestra propia ciudad, ¿no? Sí. Ya después esa ciudad se engrana con el resto de una forma muy peculiar, ¿no? Entonces, más bien son cuestiones regionales, más que una cuestión específicamente estatal o con esa división política concreta. Fotógrafos huastecos, fotógrafos norteños, fotógrafos de dos nacionalidades, porque viven de este lado, en México, pero fueron educados en Texas, ¿no? Entonces tienen una dualidad contrastante, dramática, continua. Tú eres uno de ellos, ¿no? Bueno, tú naciste en Estados Unidos, No, yo nací en Nuevo Laredo, digo, sí tuve la oportunidad de estudiar también en Laredo, Texas, y finalmente como fronterizos somos del uno y del otro Laredo, de uno y Exactamente, otro lado, aunque no tengamos los papeles, ¿verdad? exactamente, pero somos fronterizos. exacto. Entonces, todos ellos fotografían de una forma, tal vez no con mucha intención en primer momento, pero si hubiera una inercia que les obligara a continuar ese proceso de observación, yo pienso que sí habría este poliedro que define Tamaulipas, ¿no? Con esta riqueza de opinión, de crítica, de visión del paisaje en muchos rubros, no solamente el paisaje tal cual, ¿no? Sino también el paisaje urbano, la calle, la fotografía de calle, el retrato, y bueno, no sé, pienso que si alguien tuviera la misión de decir, vamos a hacer la magna exhibición fotográfica de los fotógrafos de Tamaulipas, yo alzaría la mano así gritando, yo les ayudo, porque conozco fotógrafos en Nuevo Laredo, conozco fotógrafos en Tula, conozco fotógrafos en el sur, por supuesto, conozco fotógrafos en la frontera este del río Bravo, ¿no? Entonces, conozco fotógrafos en Victoria, en el centro. Entonces, es un gustazo, ¿no? Sería algo fantástico, ¿no? Súper padre, ¿no? O sea, habría que Y ser... me sentiría también obligado, y a mí me gustaría ver si hay posibilidad en el futuro, que pudiéramos invitar a estas pláticas a estos hacedores de imágenes que, bajo las circunstancias en las que ellos trabajan, están totalmente obligados a tener por lo menos una chamba principal y dedicarse a la foto como hobby, porque pues, vivir de la foto es difícil. Y si viven de la foto, es fotografía social, bodas, quinceañeras, eventos, ¿no? Que no es de lo que estamos hablando. Cuando hablamos de fotografía no hablamos de bodas, quinceañeras y eventos, pero es lo que ellos, como les gusta tanto esta actividad, están obligados a hacer. Pues este espacio está abierto, ¿eh? El espacio está abierto, Miguel Ángel, porque como bien lo hemos mencionado, lo has mencionado, lo que se pretende a través de estas conversaciones o conversatorios o diálogos es por el cariño que le tenemos a Tamaulipas. Porque a Tamaulipas le debemos y de Tamaulipas somos, ¿no? Y aparte lo que queremos es que se hable bien de Tamaulipas y yo creo que hay que también promover el, el talento, sin duda, tamaulipeco. Totalmente de acuerdo. Yo debo mi educación a la Ciudad de México, pero debo mi madurez y como creador, como fotógrafo, a Tamaulipas totalmente, ¿no? O sea, yo debo mucho de lo que soy hoy a la foto, y esa foto la hice en Tamaulipas. Sí le debo yo al Estado. La imagen que tengo atrás, en este back, en este fondo, bueno, obviamente es una imagen trabajada, que justo he aprendido a hacer algunos trucos gracias a Camero, que me ha enseñado utilizando algunas de las aplicaciones y algunas cosas a través de los teléfonos digitales, pero justo tiene que ver con el paisaje del cuarto distrito, yendo Claro. de Miquihuana a Bustamante, de Bustamante a Miquihuana. Pero para despedirnos y agradeciendo, por supuesto, tu tiempo y esto que nos has hablado en este programa,
¿con qué imagen te gustaría que nos quedáramos todos sobre Tamaulipas? Si tuvieras que regresar a una imagen que fotografiaste, ¿cuál sería? No puedo pensar otra cosa más que la playa, ¿no? O sea, el mar, la orilla. Y la orilla, concretamente la playa, la orilla entre el mar, entre el agua y la tierra. Pero también la orilla que divide México y Estados Unidos. ¿Sí? O sea, es una frontera que es tangible, que tiene también su propio paisaje. Entonces, y que también tiene agua, y que también tiene sería la agua, playa, no es el mar, pero es el río, que finalmente ese río va a ir a desemboca ya con ustedes. Digo, y para el sur, pues está el río al Golfo de Paco, ¿no? Tamaulipas, ¿no? Digo, al Golfo de México, finalmente, ¿no? A Matamoros. Entonces, y luego también se comparte con el mar que va a llegar allá. La foto tendría que ser una foto de una frontera. A mí me gustaría que fuera una playa, o sea, la frontera entre el mar y la tierra, ¿no? Por supuesto que Veracruz tiene también mar, ¿no? Claro. Tenemos litorales por todos lados, ¿no? Pero bueno, políticamente se ha acostumbrado a identificar a Tamaulipas con un paisaje, con el cerro del Bernal, ¿no? Y como bien dijo la maestra, pues es una especie de programa, pero bueno, es el cerro del Bernal. Entonces, la identidad tamaulipeca está determinada por un paisaje que ni siquiera está en el centro, está en el sur, en la Huasteca. Sí, propiamente está acá en González, ¿no? Entonces, exactamente. Yo creo que hay muchas imágenes, justo esta parte del sur de Tamaulipas, que lo retrataríamos con la Huasteca, que lo retrataríamos con el mar. O el cuarto distrito, que podemos ver justo lo maravilloso de lo que es el semidesierto, ¿no? Ándale, el otro elemento característico de la identidad tamaulipeca a nivel nacional es la cuera, que es producto del cuarto distrito, ¿no? El Bernal, que es del sur centro del estado. Y ahí me interesa la playa, pero no la playa, sino la playa tal cual, sino la playa con una refinería, con algo que tiene que ver con, pues sí, por supuesto, ¿no? Tiene que haber ahí fierros, ¿no? Algo que, por supuesto, a la mente puritana contemporánea dice, ¿cómo? Es cochinero y además, con eso de las energías renovables y todo eso, tiene otra lectura el petróleo, ¿no? Más que como un elemento de progreso y generación de riqueza, se ve ahora ya como una especie de obstáculo para la siguiente etapa de evolución de nuestra sociedad hacia una sociedad más limpia, preocupada por el planeta. Sin embargo, es un elemento de identidad muy importante. Exacto. Para los mexicanos y sin duda para los estados que han tenido sus refinerías, ¿no? O sea, pregúntale justo a un maderense qué piensa del petróleo. ¿Qué piensa de las refinerías? ¿Qué piensa justo de ver esta industria, no? Pues podemos quedarnos... Sí. Es que aquí hay que agregar un elemento importante. Cuando hablamos de petróleos y hablamos de Tamaulipas, lo que distingue a este tema, de por ejemplo, la Cangrejera, Dos Bocas, Pajaritos, todas las refinerías que hay en todo el país, lo que distingue a Tamaulipas con el fenómeno petrolero es el sindicato. Es una cuestión totalmente política, que también está tintada de una ambivalencia de colores, muchas veces identificada como líderes charros, pero por otro lado, hay una serie de valores que están sustentados en lo que, por el cual se crean los sindicatos y las comunas y las cooperativas. ¿Sí me explico? O sea, la unión de la gente en contra, o no en contra, sino como balance de los intereses de los patrones o de los pocos con poder
o de los ricos. Entonces, no es solo Pemex, es el sindicato, les guste o no. Blanco o negro, rojo, es el sindicato. Los Eso trabajadores, es al final de cuentas. exactamente, ahí nació el sindicato. ¿Sí? Gracias, Miguel Ángel. Un Al abrazo. contrario, igualmente. Y entonces, pues me debes una vuelta ya a Madero y por supuesto Seguro. para comernos unas enchiladas con cecina por allá, Por marisco supuesto. y a ver qué más. Un abrazo. Gracias. Igualmente. Bye bye. Viva Tamaulipas. Arriba. Arriba el sur.